Йылдыздан яқты, таштан қатырақ. Менің терминім байрақ, кімінен байрақ? Урамда мен қояш, мен алтын матур шешек. Санап торма, алтыныңны ал көпмі керек. Бизнес класс бізні алып кетсін ерак елге. Алтын қымда тикетек ял итерге. Бүтін банкларда бұш, интернет сау бұл хұш. Менің вана, менің душ, менің банда, менің дұл. If you wanna, you can take. If you wanna, you can take.